Ya wa sẽn gom tɩ wa zakatul fitra yelle. D miime tɩ zakatul fitre gomda tʋlsmã yaa sẽn dat n wilgi tɩ yaa nin-lokr zaka. Zakatul fitre a ne moore yaa nin-lokr zaka. Tɩ nin-lokr zak me tʋlsmã yaa nebã sẽn loet noorã, b sã n wa na n tʋg n kõ tʋʋmda, Wẽnnaam dogd-b la zaka b sẽn sõm n yãke rɩɩb wɛɛngẽ na yɩl tɩ Wẽnnaam maneg b nin-loeerã n kõ-ba. Yaa rẽ n kete tɩ sahaabga Abdullah ibn Umar radiallahu anhuma a yeelame tɩ Wẽnnaam sẽn yel suratul A'la pʋgẽ wã: qad aflaha man tazakka wa zakara sma rabbihi fa salla. Tɩ hakɩka paama pʋɩɩre la telgre ned ning sẽn yɩlga yõore la a leb n tẽega soaba Wẽnnaam yʋʋre n na n yi n pʋʋse. Sahaabga Ibn Umar yeelame tɩ aya ra teesame tɩ yaa zakatul fitra, tɩ hakɩka paama telgre ned ning sẽn yɩlga yõore n yãk zakatul fitra la a yi n na n waoog Wẽnde n maan takbiire n na n kẽng pʋʋs-zɛɛgẽ wã n tʋg n pʋʋse wala nin-lokra. Yaa rẽ n ket hadith waame n yi Ibn Umar nengẽ t'a yetɩ: farada rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam zakat alfitri. Tɩ nabiyaamã alayhi salatu wassalam a gãnega zakatul fitra t'a yaa bũmb ninga sẽn yaa waajiba n zoe ned woo, ned sẽn yaa raoa n le yaa paga n leb n yaa kãsema n le yaa biiga n le yaa yamba n le yaa burkina, a soaba loe nooro, a soaba ka loe nooro, b gãneg lame tɩ yaa farila min almuslimin n yɩ ned woo, ned sẽn yɩ lislaambã zãma pʋga. Donc zakatul fitra b sõm n yãka lame n yɩ ned woo, ned sẽn yaa raoa n be fo zakẽ wã n yaa lislaam, fo na n yãka lame. A leb n yaa paga, fo na n yãka lame. A leb n yaa biiga, fo na n yãka lame. A leb n yaa nin-kẽema, fo na n yãka lame. A leb n yaa tʋʋm-biig t'a yella zawa ne fo, fo na n yãka zakatul fitra. A leb n yaa ned sẽn yaa burkina, a leb n yaa ned sẽn yaa yamba, zem t'a soaba loe noora, zem t'a loe bɛka, zem tɩ pareng n be ne t'a pa tõog n loe sẽn yaa wala bãaga, maa a yʋʋmã paoodame t'a ka tõog n loe bãmba fãa gilli, b yeelame tɩ b yãkda zakatul fitra. Ned sẽn pa yãkda zakatul fitra yaa bõe? B yeelame tɩ ned sẽn ka pʋʋsde, ned sẽn pa pʋʋsde, b yeelame tɩ wakat kãnga b pa yãkd zakatul fitra ye, bala yẽnda pa lislaam ye. La ned sẽn be fo zakẽ wã baa yama yaa demi demi, maa yama pa ta, maa yaa ned zug sẽn yaa zu-lebg sẽn yaa wa gẽenga, bãmba fãa fo na n yãka zakatul fitra b yʋr yĩnga. Yaa yẽ n ket mosã tɩ zakatul fitra lislaoongã sẽn gãnega wa yaa yõod n bee pʋgẽ, bala yõ yaa bũmb ning sẽn yaa zakatul abdan. Wa bãngdbã sẽn wilgi zak kãnga b sẽn gãnega wa, b yeelame tɩ yaa bõe? Yaa ãdem-biig yĩnga menga la Wẽnnaam rogla zak kãngã tɩ b yãkda yʋʋnd pʋga. La ãmba moẽmba sẽn gomda soab wakat fãa: wa aqimu salata wa atu zaka, yẽnda yaa zakatul amwali, yẽ yaa arzegsa zaka. Arzegsa zaka yẽ rogla ra-kãag rãmb la tõog rãmba. La ãmba zakatul abdana, ãdem-biig yĩn-gõng zaka, yẽ yaa ãdem-biig sẽn ket n be vɩɩm pʋg fãa la b na n yãka zak kãnga. La zakatul fitra mosã nin-lokra zaka, bãng tɩ b gãnega lame tɩ yaa yõod n bee pʋgã, bala yaa sẽn na n yɩlg yamba nin-loeera n yɩ wala gom yoodo la ges yoodo la tʋʋm yoodo a sẽn salg n maan ramadaana piigo pʋga. Yaa rẽ n kete tɩ sahaba Ibn Abbas radiallahu anhuma a yeelame tɩ Wẽnnaam tẽn tʋʋma alayhi salatu wassalam a gãnega zakatul fitra tuhratan lissaimi, yaa sẽn na n yɩlg nin-loet nin-loeera min allagwi warrafath, n yɩ wala gom yood ninga sẽn gom ramadaana wĩnga, la sẽn yɩ n salg n gom wala pagba goam sẽn yaa kẽer n taare, n na n yɩlg nin-loeera tɩ Wẽnnaam suuda n lebg n reta pa t'a lebg paalle, yaa nin-loeer sẽn pa tol n tall zu-lɛɛga tɩ b na n dɩk n bĩng yamba alkiyom daare. Donc zakatul fitra b gãnega lame yaa sẽn na n yɩlg nin-loeera. Bala ãdem-biig yaa ãdem-biiga, Ãdem-biiga a yaa ãdem-biiga. Donc wilgem t'a goamã pʋga goam tõe n wa pɩɩga be sẽn yaa reem goama, maa goam tõe n pɩɩga be goam sẽn ka tar yõode, maa goam tõe n pɩʋʋga be menga n ya wala kẽer n taare la pagb yɛl goama tɩ wa fãa yaa yɛla tɩ b na n lebg n reta pa no-loeerã n manega t'a yɩ bũmb ning sẽn yaa sõma tɩ b na n dɩka n bĩng tɩ yamba yã yaooda alkiyom daare. Zakat alfitra me b le gãnega lame wa tu'matan lilmasakin, a leb n yaa rɩlgre, a leb n yaa moende ne neb ninsi n yaa pãn-komsem rãmba, n yaa nimbãan-dãmb, n yaa miskiimba tigr raare. Yaa rẽ n get hadith tɩ ugnuhum an السؤال في ذلك اليوم. Yãmb neb nins sẽn na n yãk zakat alfitra, modg n seki miskiimba la talsa la bõsdba n yi wala nebã bõsg tigr raare. Ned fãa zĩ Wẽnd n paas zakẽ n maan tigra la a pʋʋs Wẽnnaam baraka n yõ la b tol yaa zakatul fitra pʋga. La zakatul fitra d sẽn gomda yella, l'islam sã n na n yãka, yaa d bãng tɩ b rogla lame ned woo ned fãa t'a sõm n yãka a menga. Al aslu fi zakatul fitri, n yɛgr sẽn be zakatul fitr pʋga, ned fãa yãkda menga. Fo yaa ra-kõore, fo na n yãka f menga. Fo yaa pʋgsɩda, fo na n yãka f menga. Ned fãa na n yãka a menga. Woto la bũmb ning sẽn yaa yẽgre. La ned sã wa beed na n yãk fo yʋʋr yĩnga, b yeelame tɩ fo waajibnda la fo rɩla rokdame n bas yamba. Zakatul fitra fo na n yãka la nebã, b yeelame tɩ b yãkdame n yɩ rɩtl ninga zamaana rãmb sẽn dɩt wʋsg n tɩ yɩɩda. Donc zamaana rãmb sẽn dɩt wʋsg n tɩ yɩɩda tɩ nebã fãa tõe n paama ya yĩnda la b na n yãke. Wẽnnaam sẽn tʋba alayhi salatu wasalam wakata, nebã ra yãkda zakatul fitra tɩ sãnda yaa tamaro, sãnda yãkdame tɩ yaa sib koɛɛnga, sãnda yaa bĩis koɛɛnga, sãnda yãkda lame tɩ yaa bõe, yaa wala sha'ire, sãnda yãkdame tɩ yaa ble wa, sãnda yãkda lame tɩ yaa zom sẽn yaa wala farin, maa yaa wa kamaan zoma fãa gil yaa b sẽn da yãkre. Kullun bihasabi, ned fãa yaa Wẽnnaam sẽn wa yols tõng ning n kõ a wa. La yẽ loogr poorẽ masã yaa wa sẽn yeela b yeelame tɩ tẽng fãa gilli rɩɩb ninga zãma wã sãn tɩ rɩ tɩ n yɩɩda tɩ Wẽnnaam yols n kõ nebã, yaa yẽ la fo na n yãke. Wala tõnd kaa ne fo tõe n yãka zakatul fitra zem tɩ yaa kamaana, zem tɩ yaa baninga, zem tɩ yaa wala mui, la zẽng sẽn pa rẽnda yaa wala kiu rãmba nebã sẽn dɩt fãa yaa bɛnga. Ayo, fo tõe n yãka wãnde fãa gilli Wẽnnaam sẽn wa yols n kõ yamba. Yãmb sãn kẽng tẽms sãnda, bãmb yãkdame tɩ yaa wa spaghetti maa wala macaroni Indonésie kote wa, yaa ned fãa ne zamaana sẽn dɩt n yɩɩda. Donc wilgdame tɩ tẽng pʋkaane tõnd karembã yẽ nebã nonga muiã wẽkra. Donc wilgame tɩ yaa muiã Wẽnd sã n yolse fo tõe n yãka yẽnda, fo me na n yãka yẽnda tɩ nebã wʋlgda yẽ wʋsgo. Sã n leb n mikame tɩ fo nengẽ muiã nengã yaa toogo, fo na n yãka wala kamaana, fa alhamdulillah. Wẽnd sẽn wa yols n kõ yamba, yamba na n yãka lame t'a yaa bũmb ning sẽn yaa sõma, a leb n yaa bũmb ning sẽn na n doke wala fo rɩle n bas yamba. Kadalika n paasd beene zakatul fitra sẽn yet b yãka wa, b yeelame t'a yãkdame tɩ yaa saa walla yembre, al alqadra, saa walla yembre la fo na n yãke. Saa wall me wilgem tɩ yaa mudro naase, mudro naas la boond tɩ saa walle, tɩ mudr me yaa nug pɛɛma yiibu la boond tɩ mudro ye. Donc nug pɛɛma sã na n yãk woto noorã naase, a lebgdame tɩ yaa saa walla ye. La ned fãa pa rɩkda miskin nugã n tɩ make n na n yãk zakatul fitra ye. Aa, bala yeelame tɩ yaa bõe, yaa nabiyaamã alayhi salatu wasalam nuga la b tall n make nabiyaam nugame la b rɩk n mak n maan tɩ yaa saa walla. Donc yaa rẽ yĩke tɩ yaa sa'u nabiyi sallallahu alayhi wa sallama, yaa nabiyaamã saa walla la f na n tall n mak. La saa walla yĩnsg bãngdbã lagm n kõ vẽenem a kilo wa sõore. La mikame tɩ koeesã yõsa taaba, sãn da yetame tɩ kilo wa yiibu, sãn da yetɩ kilo wa yiib la demi, sãn da yetɩ kilo wa tãabo, rallame tɩ yaa kaarɛ. La f sẽn gomda fãa gilla b yaa sɩda. Bala fo sã n dɩk saa walla n na n mak mui, la fo rɩka n na n mak kamaana, n dɩka n na n mak zom la sĩinã, b pa yembr ye. Bala bũn ning sẽn ningd pʋgẽ wã n zɩslmã yɩɩda taaba, n le kẽer taaba yɩɩda taaba. Ya yẽ n kɩt mosã t'a kilo wa yɩɩd taaba. Wẽnnaam sã n yols fo da yã kilo wa yiib la demi, masã maana kilo wa tãab rallame tɩ yaa kaare. Wakat kãngã wilgem tɩ yella rokdame n bas yamba. Zakatul fitra, nina yeelame tɩ mam tara zãma n sõm yãk zakatul fitra, la zakatul fitra yella yẽ pa tõe n yãk n wugã zãma wã yill ye. Bal fo sã n na yãk ma sãn zĩ tara wa ne piisi, fo me yaool n dat n kabl n yãk tɩ yaa kãnkẽ n yɩɩd sẽn be b wala keremsa da neb nins wã sã n zoe n bas b zagsa tɩ yaa nimbãanega. Rẽ soab tõe n yãka yẽ sẽn tara tɛk bɩ yalla a sã n pa tõe n couvre zãma wã gilli, fo basda zakatul fitra n pa yãke. Lekr sẽn be beene, b yeelame: fattaqullaha mastata'tum. Ned fãa zo Wẽnnaam a pãng tõog tɛka. Donc zakatul fitra, fo sãn tar nebã sõor sẽn yɩɩd fo paoonga, b yeelame tɩ fo yãkda fo me sẽn tõe wã tɛka, fo yãkdame fo sẽn tõe wã tɛka. Yaa rẽ n kɩt tɩ b soka nabiyaamã alayhi salatu wasalam n yɩ zakatul fitra bɩ yaa sahaabga t'a yetɩ nabiyaam wilgame tɩ fo sã n tar moende, fo yãkda rũndã moenda, fo sẽn na n maan rũndã moenda fɛta raara wa, fo yãkda yẽnda n keta moasã fɛta yɩ tɩ zaam n dɩɩba, yẽ fãa rɩkd n naagame yãk zakatul fitra. Tɩ bala soab ning sẽn dogl yamba a yãkra soab n kãng me n na n leb n yolsd tɩ la n kõ yamba tɩ wãnde fãa yaa sẽn wilg tʋʋmda sẽn yaa waajiba n leb n yaa obligatoire n yaa farila n zoa ne yõor fãa tɩ yõdg n yãka. Donc sã n mikame tɩ fo na n yãkame la ka na n tõog n ta fo zãmg sõor ye, fo zoeta Wẽnd n yãk fo n yãk tɩ tek zĩig ninga wa. La b yeelame tɩ nebã sã n yãk zakatul fitra n wa kõ fo tɩ fo reege tɩ yaa fo paoong la yẽ, fo tõe n lebg n geela yẽnda n lebg n yãk neb nins sẽn da paooga. Maa fo sãn da ka tõog n yãk baa fɩ, fo tõe n deega yẽnda n yãk lebg n yãke wala zakatul fitra. Ba nina yeelame tɩ yẽ ka tõe n yãk ye n kell n põda nus n zĩ nebã yaool n wat n dʋʋgd yol moonega tɩ yaa zakatul fitre t'a get n zĩ n maanda n yã miskiina. Fo ka le yaa miskiin wa, fo sẽn paam yẽ wã n saa fo na n modg n yiisame zakatul fitra. Zakatul fitra rĩnga a tõe n yãka ne ligd bɩ yõ yaa sogsg sẽn wat noor wʋsgo n tʋg n yɩɩda n be b wala nasaar tẽmsã la zĩig nins sẽn zãrba. Rĩnga tõe n yãk n ligd ye. Ligdã yãkra a yaa bũmb ning sẽn yaa yõ-saaba bãngdbã nengã t'a waa yaoolem. Bala yãmb sãn ges alqur'ana pʋga, Wẽnnaam dɩka yɛla fãa n zã ne rɩɩbo wẽenegã zĩigẽ. B yeelame tɩ maan kafara: fa kafaratuhu it'amu asharati masakin min awsati ma tud'imuna ahlikum. Donc wilgem Wẽnnaam dɩka lame n za ne rɩɩbo. Kadalika d sãn leb n ges gimd fɩd yawa, Wẽnnaam goma yel-kãngã y sãn leb n gese wa ned sẽn na n maana pag n zaoosara, ned sẽn na n soosa paga n dat n lebg n leb beene, Wẽnnaam goma rɩlgra wala la sẽn pis-soobã yelle. D sãn gese wa ned sẽn na n maan wala kẽed n tar ne paga Ramadaana wĩntoogo n yɩ wala kafarat sẽn nins b sẽn gãnega, b golga rɩlgr yelle. Donc dĩinã rɩka yɛla wʋsg n za ne rɩɩbo, a pa zaa ne ligd ye, tɩ d mim tɩ ligd paoong me a ra tõe n paama pĩnda la mikame tɩ pa gomda yella yaa bõe-yĩnga. Bala b yeelame tɩ rɩlg la yaa yõod n bee pʋgẽ wʋsgo. Yaa rẽ n ket tɩ Wẽnnaam dɩk yɛla n za ne tɩ nabiyaamã alayhi salatu wasalam a leb n dɩk yɛla n za ne wã. Donc yaa rẽ n kete tɩ fo sẽn na n tʋm tʋʋmda tɩ fo rẽnda no-koɛɛm ka bee zugu la fo yii bãngdbã yũ-saab zugu yaa fo sẽn na n dɩlga. Donc bãngdbã naaga taaba tɩ ned wood sẽn yãk zakatul fitra tɩ yaa rɩɩbo, b yeelame tɩ yella rok n basa soaba. La fo sã n wa tʋg n yãka moasã tɩ yaa ligdi, yẽ moasã la yũ-saaba wa tɩ yam soab la mumina wakat fãa fo gata zĩig ninga fo sẽn na n maan tɩ sike rok n bas fo wa. Donc fo sã n yãka tɩ yaa rɩlgra, yẽ la bũmb ning sẽn yaa sõma. La sã n wa tɩ mike moasã tɩ fo sẽn be zĩig ninga wa kood ka tõe n paam yãk ye, maa fo sãn n tʋg n pɩɩs mue be n na n dɩka n kõ neda pa na n dɛɛga ye. Bala pa doos sẽmse, pa lislaam sẽn wili, pa miskiimã fa sãn yeela võor ye. Wakat kãngã fo tõe n boolame zĩig ninga fo me sẽn tõe n baam tɩ b yãk f yʋr yĩnga. La yẽgr sẽn be zakatul fitra, b yeelame tɩ zĩig ning fo sẽn lok n noora be la fo yãkd zakatul fitra. Wala fo sẽn yika n kẽng Maka n na n tɩ maan wala umra tɩ no-lokra na n paam fo beene, fo sãn yãka beene yẽ yaa sõma n yɩɩd fo sẽn na wa yãka yira. La fo sãn leb n ket tɩ f na n yõdg n yãka yir fo yʋr yĩnga, alhamdulillah, yẽ fãa yaa bũmb ninga b yeelame tɩ wã yella rokd n basa yamba. Donc fo sãn be wala nasaar tẽmsã. Fo tõe me n yãk fo zakatul fitr beene tɩ yẽ la yẽgra biinã la sã n wa tɩ mikame tɩ beene wã neb ka be n na n deege ye tɩ fo na n bol wala fo fami wã sẽn be yira tɩ b na n yãka fo yʋr yĩnga yella rokd n basa yãmba la sãn mikame tɩ yẽ fãa yaa toogo tɩ fo me na n zoe Wẽnd f pãng tõog tɛka n na n tʋlg n dɩke wala mu-yʋlgo n tʋg n bɔ ned n kõ tɩ fo nia wã yaa zakatul fitra tũ be n kẽ yẽ fãa gil ya bũmb ninga t'a yaa sẽn sakre yẽ fãa sã n wa yaa toog ne yamba a tõeme n yãka ne ligd wakat kãnga yẽ lebga wa pakr mosã yẽ lebga yel sẽn pak fo baood yiib zĩiga n na n yiisa zakatul fitra wotone nina yetame tɩ sokdame tɩ yaa wakat bʋgo la tõe n seng yãkre zakatul fitra b yeelame tɩ a yãkra b zaalame tɩ nin-lokra sãn ket ra yɩt n daare non-kiugra sẽn pis la a nii fo tõe n yãka zakatul fitra a pis la a wai fo tõe n yãka lame kiugra sẽn pisã wã fo na n yãka lame la b sẽn tʋl n dat yamba ninga fo na n yãka zakatul fitra taoore tɩ fo na n ka yi n kẽng pʋʋs zɛɛgẽ wa ye ne woto la sagl la sẽn wa donc ned fãa na n moame n yãka zakatul fitr tao t'a pa yi n kẽng pʋʋs zɛɛgẽ wa ye tɩ bala Wẽnnaam tɩ n tʋma alayhi salatu wassalam yeelame man addaha qabla as-salat fa hiya sadaqatun maqbula tɩ ned woo ned sẽn yiisa zakatul fitra tao t'a na pa yi n kẽng pʋʋs zɛɛgẽ wã b yeelame tɩ yẽnda yaa sãra sẽn yaa doaaga Wẽnnaam sẽn deeg inchallah ومن أداها بعد الصلاة فهي صدقة من الصدقات. لا فهان يسيت يقوس على غرقوري بيلم تينا يا دو زال فهن يسكي وإلا يلا بروكم بحيامي دون يارين كت نرفع نامو مي يكا تا بين كن بوزيروا لا تيرا هان كتري تنداري كيو هان بيسلاني وكر كان يamba تومي وتو يك زكاة الفطرة نمي حديث البخاري تبيت وين تنتم عليه الصلاة والسلام صحابسا أوري من يكر زكاة الفطرة تتيرك تنتري تنداري تبيت صحابة باي فتيكين يكين يلي تتوم دك زمسي تبيت فكان إجماع أي من يبومنين صحابسا كويسن يكتاب زغو تفتن يكر زكاة الفطرة تتيرك تنتري تنداري كذلك اللي بحر فتن يكر من تكت بيغو تيندا يرسون خاصة وافوا wala kiuga ra sẽn pis la a wai sã wa yetɩ bõe kiuga sãn yi wala ra sẽn pis la a waya zaabre maa yaa ra sẽn pisã wã zaabre la tɩ sã n na n pids kiuga tɩ b yetɩ kiuga yiime magribã poore fo sã n yãka n na n kẽng wala yibeoogã yẽnda yaa yel-sõm kãsengã n bee pʋgã la a yel-sõm ning sẽn tʋlg n tɩ yaa bedra bõe me yeelame tɩ yaa tigre daar yibeoogo tigre daare fɛta daar yibeoogo fo sẽn na n pʋʋs fa gira yaool n yiisa n tʋg n kõ miskiimba yẽ la a yel-sõm ning sẽn tʋlg n yaa kãsenga la d miime tɩ zakatul fitra yella sẽn yaa tooga a ratame fo sãn yãka isaluha ila alfuqara'i walmuhtajina qabla as-salah la fo mengã modg t'a tõog n ta miskiimba la tʋlsem dãmb sẽn yaa nimbãan dãmba taoore fo na n ka kẽng pʋʋs-zɛɛgẽ wa ye donc yaa rĩng kɩ tɩ tõe n yãka lame tɩ yel tɩ rɩk n taas miskiinã menga a yaa toogo donc yaa rĩng kɩ fo sãn yãka t'a ket beoogo ket ra yɩta a daara yibeoogo tʋlsmã fãa fãa yãk yetɩ haya n bol miskiinã t'a wa rɩke b yeelame tɩ wakat kãngã yaa fo tẽ tɩ tʋʋmdã fa zemse b yeelame tɩ yãmb kõ miskiimba la baa fo sãn yãka yʋlg pii-piiga la fo yaool n bool ned fãa t'a wa rɩke aye wã pa zʋgd ye zʋgd sẽn yɩl sõmblem fo n dat tɩ Wẽnnaam de pa Wẽnd n dat tɩ fo ree tʋʋmda ye donc yaa rɩngd fo na n modgame n dɩka n das miskiinã ne waoore la fo leb n taasa ne burkĩndi wala bũmb ninga sẽn yaa sõma nia yãkdame n na n kõ ragda t'a yeta regl be t'a na wa rɩkame tɩ fo regla bala n wa yi n kẽng pʋʋs zɛɛgẽ wã n lebg n wata ket n deg beene yõ yaa bũ ning sẽn yaa koeegre b yeelame fo na n modgame n taasa taoore tɩ fo na n ka yi n kẽng pʋʋs zɛɛgẽ wã ye neb sãnda me zĩis sãnda b yikdame n yãk zakatul fitra n dɩka bala n kell n wa ta n dʋʋga misd wã tɩ sãnda kẽnd n doogd limaam zakẽ tɩ limaamã n na n bãngda t'a neba aye pa limaam n dogl yãmb tʋʋmda wa pa limaam n dogl yãmb tʋʋmda ye donc ned fãa gel na n ma wame t'a ta miskiina nina yeetame tɩ zakatul fitra yãmb sẽn gomd wotone wã mam dat n yãka lame la m dat n yãka wala bõe yɛla yiibu m dat n yãka wala mui la a yãk wala ka maan n leke tɩ yaa wa rɩlgdã mõde la yiibu. Baa fo yãk tɩ ta rɩgla modɛl a tãabo, a fãa gil ya bũmb ning sẽn sakre tɩ waamde sahab sara yiime n tõe n yãk ne yõ t'a maro tʋg n kõ bled bĩs koɛɛnga, maa b yãka ne wala sib koɛɛnga n tʋg n bo bũmb to n na n yãk n loko fãa gil yaa sẽn na yɩl tɩ tʋʋmda rok n bas yamba. Zakatul fitra tẽegr sẽn be beene, weelem fo sã n yãka, fo na yɩ ned ninga yɩlg nia wã pʋga ra wa tʋg n yãka tɩ ya bũmb to ye. Dĩinã tʋʋmã fãa yɛgr sẽn be pʋgẽ, b yeelame tɩ yãmba yɩlg nia t'a paam yaooda wala Wẽnnaam nengẽ. Zakatul fitra rĩnge fo yãkda lame hal n tʋg n ta n kom bõonegã bii sẽn yaa bi-kɩdg sẽn be fo zakẽ baa na n doga yʋngẽ, b yeelame fo na n yãka zakatul fitra hata tɩ wẽm sãna meng bʋ-nonglem tɩ pag sã n tar pʋga, tɩ pʋga sã n tõog n ta baa yaa kiuugã naas sɛka, b yeelame fo na yãka zakatul fitra. D Sidna Usman menga ya sahab wagla, Wẽnnaam yɛl tɩ bɩ a yĩnga a ra yãkda zakatul fitra tɩ b yeta paga sẽn tar zɩɩbo, paga sẽn tõg n tar zɩɩb bala tɩ pʋga zẽk n da kiuugã naase bʋʋ nonglem tɩ fo yãke wala zakatul fitra. Zakatul fitra yãkre fo yãta sãnda tɩ b sã n ta b maanda lise n gʋlse n deng n sɩnge wala bɛda yãkre sãnda sɩngdame wala zak soaba n yãk yẽnda maa yaa zaka soab saamba n wa ne ma, n wa ne menga, n wa ne pɔg-kẽema, aya n wa ne n pʋgd n tog n baas ne kɩdgenda tɩ bala yãkda wotone. Lekor sẽn be be yel-kãngã ka yẽgre fo sɩnga yĩngre wã tẽngrã, fo sɩnga tẽngrã kẽng yĩngre, fo yãka la yaar n pul taaba. Almuhim, ned woo neda Wẽnnaam sẽn dogl foomã yella fo na n yãka zakatul fitra de woto la sagl la sẽn wa nina yetame tɩ Ramadaana yẽ pa loe bãas yĩng la sabab rãmba tɩ yẽ zoeenda rɩlge b sẽn boond tɩ Ramadaana rɩlgra tɩ yẽ yaa daar fãa mudrã yembre rĩnge yẽ soab yãkda zakatul fitra yɛsbɩ yãkdame zakatul fitra. Baa fo sãn dag n rɩlgame, fo na n yɩ ned ninga fo ket n rɩlgdame tɩ rɩlg la a pa wõn taab ye. Zakatul fitra ya wa sẽn yeela fo sã n kõ pag furi la pagã ket n bee fo maasem tẽngre maana al-idda wa nan pa sa ye, fo yãkda zakatul fitra tɩ Wẽnnaam sã n kõ tõogo. Pag ning me yẽ ne sɩda pa leb n be ne taab ye, b vɩ taab toor-toore tɩ kambã be ne b ma wã wakat kãnga pagã sã n tõe a yãkda zakatul fitre ne kam yur yĩnga t'a sã n mi tɩ kambã saamba pa na n yãke wala zakatul fitra ye. Donc zakatul fitra koɛɛ-koɛɛga a yaa bũmb ning sẽn yaa farila tɩ Wẽnnaam dogl ned fãa gilli fo na n modg n yãka lame la ned fãa na n maoogame n keng pãnga n yãka taoore t'a pa yi n kẽng pʋʋs-zɛɛgẽ wã ye. Fo na n yãka lame taoor t'a pa yi n kẽnge wala pʋʋs-zɛɛgẽ wã ye. La tẽegr sẽn be be bala b yeelame tɩ yãmb taasa miskiimba tɩ bãmb me sek b meng n bas bõsgã wala tigre raare wala rũndã fo sãn yik yaa tɩ b yeelame tɩ b sãn yãka n loka daar yibeoogẽ yẽnda yel-sõmda yɩɩda fo yik n tʋk kama n koɛɛnga n taa n doo miskiina a na n maana la tigre daar wã. Donc yaa rẽ n kɩte tɩ Wẽnnaam sã n yolse bɩ yãmb me yols bala tõnd yaa nin-vẽen dãmba wala sã tʋʋma wɛɛngẽ. الشيطان يعدكم الفقر ويأمركم بالفحشاء. Seitan pʋlemda nebã wakat fãa tɩ b sã n na n yãk woto na wa yɩ woto na wa yɩ toog. Wẽnnaam sã n yʋlse tɩ fo tõe n yãke tɩ yaa mui wa yãke fo sã n yãk muiẽ fo alhamdulillah a yaa bũmb ninga sẽn yaa sõma. Nina sokdame tɩ la woto wa zakatul fitra fo sãn dat n yãk tɩ yɩɩge wala bũ-ninge n sagla sakdame bɩ wala fo tara zãma tɩ fo sã n na yãka n pees ne kilo wa a tõe me n pa yɩ wa kilo piig ye fo ne paga la a biiga yãmba ne wakat kãnga la wotgẽ wã fo tõe n tɩ lg n dɩka wa 25 tɩ lg n tɩ maan nia n kõ neda tɩ yaa mumdi ay ba fo rɩk bõe re-monkã gilli ay yẽ fãa ket n yaa doaaga nurun ala nur ya nuurã n paas nuura a yaa fõeb n paas fõobo tʋlsmã modg tara paooge wa sagl ye, modg tara paooge wa sagl ye ya woto la tʋlsmã la fo yãka t'a yɩɩga a ya gɩdgr ka be pʋgẽ ye fo sã n yãka t'a yɩɩga gɩdgr ka be. Wallahu yudaifu liman yasha, Wẽnnaam fõor n kõtame wala yem ninga a sẽn data soaba. Donc d yɩɩlame dame zakatul fitra yaa farila n zao ne ned woo ned fãa tɩ fo yãka ned fo sẽn pa na n yãka zakatul fitra b yeelame t'a ned sẽn pa pʋʋsde, ned sẽn pa pʋʋsde zakatul fitr ka be ne soab bala pa lislaamba fa in tabu wa aqamu salata. Wa atau zaka fa ikhwanukum fi ddin. Wẽnnaam yeelame tɩ b sã n tʋʋbi n yẽls ne pʋʋsgo n na n kes zaka, b yaa yãmb mabiisi wala dĩin wɛɛngẽ. Nina talla a bãada t'a loe Ramadana n ka paam n baase tɩ Wẽnnaam buudã paama. A loe Ramadana n ka paam n baase tɩ Wẽnnaam buudã paama. Rĩnga wala bãmba rãmba fõ yãkda zakatul fitra yʋʋr yĩng bɩ zakatul fitr yaa no-lokr yelle. Zakatul fitra yaa no-lokr yelle, ya woto la sagl la. Donc sã n wa tɩ mikame tɩ Wẽnnaam buudã paama neda, ayo, zakatul fitr ka be ne soabe, zakatul fitr ka be ne ned sẽn maan kaalem tɩ n-lokrã pa ta ye. Zakatul fitr yaa wa ned sãn tuub Ramadana kiuugã pʋga la a paam n loe rasem saare, pa le kiuugã gill ye, zakatul fitr yãkda a yʋʋr yĩnga. Ne soab yãkda zakatul fitra a yʋʋr yĩnga. Donc yaa rẽ kɩta buudã yaa wʋsgo la koɛ-koɛɛ bala d fasmame. Ned fãa sõm yãka lame t'a yaa farila. Wẽnd sẽn yols rɩɩb ning n kõ, fo na n yãka lame feta ket tɩ ra yɩta ka n tar n dabda. Fãa yaa bũmb ning sẽn yaa yolsgo tɩ d kot Wẽnnaam tɩ Wẽnna yolsã n kõdo. D sã n yãk be Wẽnnaam deegd sãra rãmba, Wẽnna yɩlgd nin-yã pʋgẽ, Wẽnna yaafr zunuba, Wẽnna reegd fãa gill tʋʋbgu n zemsa kot Wẽnnaam t'a gʋls yel-sõmd n kõdo n wa yẽsd kota Wẽnnaam yaafa. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك.